Al-Fatihah. Walau lah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إلا أنت، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ولو تقدم على الإمام بفعل كركوع وسجود إن كان ذلك بركنين وهو عامد عالم بالتحريم بطلت صلاته لفحش المخالفة، بخلاف ما إذا كان ساهيا أو جاهلا فلا تبطل، ولكن لا يعتد بتلك الركعة فيأتي بعد سلام الإمام بركعة. Tuh lah. Hah? Sebelumnya. Ngapa? Di halaman itu jua kah? Ya lah. Halamannya itu jua. Oh, ini nah. Mana? ولو سبق. ولو سبق إمامه. Itu kah? ولو سبق إمامه بالتحرم لم تنعقد صلاته لربطها بمن ليس بصلاة. Maaf, terlambat lah, kepalanya sakit banar kepala kok. Seandainya terdahulu atas imamnya si makmum itu, tadahulunya itu dengan melakukan takbiratul ihram. Imam belum takbiratul ihram atau belum selesai Allahu Akbar, belum masuk lagi imam tuh sembahyang. Karena masuk sembahyang itu muftatahatun bit takbir. Nah, makmuman ya, baimam aku lawan imam nang Allahu hanyar, Allahu Akbar. Tadahulu inya tuntung. Nah, لم تنعقد, kada sah sembahyangnya. Kenapa? لربطها, karena terikatnya sembahyang itu بمن ليس بصلاة, lawan imam nang imam balum sembahyang. Mangapa baikut bajamaah baimam nang imam tu haja kada sembahyang? Imam mangopi bajamaah lawan ikam nah, mau lah? Kada sah lah. Nah, sama imamnya balum tuntung sembahyang takbir Allah, saurang badahulu makmuman, imamnya haja kada sembahyang. Karena terhitung imam seseorang sembahyang itu setelah melakukan takbiratul ihram. Nah, paham? Terus. أو الفاتحة pulang. ولو سبق إمامه, seandainya ia mendahului akan imamnya, بالفاتحة, dengan Fatihah. Ganas banar ngini makmumnya. أو التشهد, atau tasyahud. Nang kaya apa? بأن فرغ من ذلك قبل شروع الإمام فيه. Imam balum Fatihah, balum tasyahud, inya sudah tuntung. Wah, ganas pang ngini makmumnya ngini. Marma kada kabantaan. Nah, kaya apa nih teteh? لم يضره, kada mudarat, ويجزئه, dan sah-sah saja. Nah, napa yujzi? Nang yujzi itu nang sabqul imam tadi mempadaakan anu. Kada apa-apa. Lah. Kalau terdahulunya, kasusnya terdahulu Fatihah atau terdahulu tasyahud. Tapi وقيل, satu qil, تجب إعادته, wajib mengulangnya itu si makmum, مع فعل الإمام له أو بعده. Baimbai imam atau imbah imam. Nah, ada pulang satu qil. Lah. Berarti sunat ngapa badudi. Nah, intinya خروج من الخلاف. Lah. وقيل يضر أي تبطل صلاته. Satu qil mudarat, ya batal langsung sembahyangnya, kada wajib mengulang, kada mengulang Fatihah, kada mengulang tasyahudnya, langsung mengulang takbir. Batal, ekstrim lagi nih. Lah, ekstrim lagi. Nah, jadi nang muktamadnya apa? Kada batal, kada papa. Nah, kada papa. Sah haja Fatihahnya, sah haja tasyahudnya nang ia mandahului pada imam. Walau taqaddama 'alal imam, seandainya makmum itu terdahulu atas imam, tadahulunya tu bi fi'lin, dengan melakukan perbuatan, karuku'in tadahulu rukuk, wa sujudin tadahulu sujud. Nah, in kana dzalika biruknain, jikalau itu taqaddum tadi melewati, mendahului pada imam dua rukun, dua rukun nih, rukuk sujud. Ini lebih ganas pada tadi. Kalau tadi tadahulu rukun qauli ya, ini tadahulu rukun fi'li. Kaya apa? Wa huwa amidun, imamnya basanghaja. Alimun, imamnya tahu. Bit tahrim, imamnya tahu haja bahwa itu diharamkan. Nah, tahu ai. Makmumnya nih tahu haja bahwa itu kada boleh mendahului rukuk, kada sujud, kada boleh. Batalat, batal sembahyangnya. Kenapa? Karena jahatnya yaitu berbeda, menyelisihi imam. Nah, berbeda tidak batal jikalau ia mendahului itu dalam keadaan lupa. Kaya apa lupa nih toh? Sahiyan, lupa. Kada sadar nih, au jahilan, atau kada tahu, dikira imam sudah rukuk, sudah sujud, rukuk ai sujud mancapnya. Eh, sakalinya belum. Nah, itu sahiyan ngarannya lah. Au jahilan, atau inya kada tahu bahwa itu diharamkan. Kada tahu diharamkan, kada apa-apa. Fala tabtul. Lakin akan tetapi la yu'taddu bitilkar rakaah, rakaatnya kada dianggap. Nah, jadi Bapak kaya apa kalau kada diangkat? Lah, maka ia harus menyempurnakan setelah salam imam tambah satu rakaat. Amun tiap rakaatan mendahului nang kaya ini, berarti empat rakaat jua nambah basalam imam. Nah, jadi jamaahnya gini ai takbiratul ihram aja ngarannya. Umpat berjamaahnya. Wa illa bi an kana taqaddum bi ruknin au aqal. Seandainya kada dua rukun, Bang, sarukun haja atau kada sampai sarukun, fala tabtul, kada batal sembahyangnya itu, amdan kana au sahwan, badahulu atau basanghajanya itu atau kada basanghaja atau lupa. Nah, kenapa? Li'annal mukhalafah fihi yasiratun, karena berselisih lawan imam tu sedikit haja, sarukun haja. Nah, kada apa-apa. Tapi tetap, waqila, satu qil mengatakan tabtulu, ada mengatakan batal, biruknin, dengan mendahului satu rukun lah. Batal. Menurut qil di sinilah fil umad, fil apa tuh? Fil amdi, kalau basanghaja batal walaupun satu rukun, satu rukunnya pulang tamin, sempurna. Artinya begitu saurang tuntung sarukun, masuk imam nang di muka sarukun jua. Kada kalu pang begitu imam rukuk, saurang rukuk, imam rukuk tu kan kada tuntung. Nih, saurang rukuk, berdiri, hanyar imam rukuk. Saurang sujud, berdiri sujud, imam sujud. Nah, satu rukun tam itu. Nah, itu kada batal lah, tapi kalau menurut qil ini batal. Bi an, nah, kaya apa? Tasawur daripada itu tam, bi an faragha minhu, bahwasanya itu makmum selesai dari itu rukun, wal imamu fima qablah, imam belum masuk, masih berada di rukun sebelumnya. Saurang sujud, imam masih di rukuk. Nah, qila, satu qil, ada lagi mengatakan wa ghairu tamin. Qil ini kalaunya kada tam, ka an raka'a qablal imam walam yarfa hatta raka'al imam. Nah, menurut qil ini batal jua walaupun kada tam, kada sempurna. Saurang rukuk badahulu, baru imam rukuk. Saurang sujud, baru imam sujud. Nang kaya itu. Nah, itu satu qil ini batal. Tetek. Wa taqaddum bi ruknain itu yuqasu bima taqaddama fi takhallufi bihima. Terdahulu dua rukun itu dikiaskan pada kasus makmum yang tertinggal dengan dua rukun. Lah, ni orang ni termasuk orang nang kada muta'adzar, nang tidak ditoleransi. Lah, kaya urang was-was, kada ditoleransi lah. Tatinggal inya dua rukun, maka sembahyangnya batal. Walaupun rukun pendek, lah, walaupun rukun pendek, batal. Walakin massalahul Iraqiyun, namun memisalkan oleh orang-orang ulama-ulama dari tanah Irak, bima idza raka'a qablal imam, bahwa inya itu rukuk badahulu, imamnya belum. Falamma aradal imam ayyarka, manakala imam handak rukuk, Allahu Akbar, rafa'a, bangkit dia rukuk. Falamma arada ayyarfa, manakala inya handak bangkit daripada handak mangangkat, sajada, sujud inya. Manakala imam nih handak mangangkat kepala, sami Allah, inya sujud. Nah, itu cukup sudah. Mun Iraqiyun itu, itu tertinggal takhalluf lah satu rukun. Padahal kada tam nih. Nah, cuman di rukun pertama kaya itu, di rukun kedua kaya itu pulang, dan seterusnya. Nah, ini membatalkan menurut Iraqiyun. Qala Rafi'i wa tabi'ahul musannif, mengatakan Imam Rafi'i, mengikut akan Imam Rafi'i oleh musannif. Siapa musannif di sini? Minhaj. Imam Nawawi. Nah, Imam Nawawi. Nah. Wa tabi'ahul musannif apa? Fayujuzani yuqaddaru mithluhu fit takhalluf. Fayujawwizani lah, membolehkan keduanya Imam Nawawi lawan Imam Rafi'i. Ngapa? Biqadri mithlih fit takhalluf, dengan sekadar seumpamanya fit takhalluf. Wa yajuz tasawwur fit taqaddum, yang mukhalaf fihi afhash. Nah. Jadi nang dua tadi, imam rukuk nih, imam rukuk, saurang rukuk, imam belum. Manakala imam handak rukuk, inya bangkit. Manakala imam handak sujud, manakala makmum sujud, imam handak turun ke sujud, inya bangkit. Nah, nang kaya itu tah. Itu dibolehkan oleh mereka kedua, tapi dalam kasus takhalluf, tadudi. Tadudi. Nah, wa yajuzu, dan beliau, wa yajuzu, dan boleh, ayakhtassa dzalika bit taqaddum, mungkin saja mengkhususkan, yukhtassa dzalik, dikhususkan nang batal itu bit taqaddum, kalau mendahului. Nah, kalau saurang nang bertinggal, tadua rukun. Nih, imam handak rukuk, imam rukuk, saurang berdiri. Begitu imam handak bangkit, saurang rukuk. Nah, itu kada apa-apa kalau inya tadudi. Tapi kalau saurangnya badahulu pada imam, nah, ini bermasalah. Li'annal mukhalafah fihi afhash lah. Nah. Karena mukhalafah fihi fit taqaddum. Mukhalafah, mukhalafah fit taqaddum, afhash, lebih jahat. Bas. Tatimmatun, nas'alullaha husnaha. Idza raka'al ma'mumu qablal imam wa lam tabtul salatuhu, fa fil amdi yustahabbu lahul audu ilal qiyam liyarka'a ma'al imam ala ahadil wajhain al mansus. Seandainya rukuk seorang makmum badahulu sebeluman imam, kada batal sembahyangnya makmum. Walaupun kasusnya dalam bersengaja, maka disunatkan ia rukuk badahulu tuh kembali babulik ilal qiyam, berdiri, babuliknya berdiri. Nah, kenapa? Liyarka'a ma'al imam, tujuan babulik tu supaya rukuk baimbai imam menurut salah satu dari pendapat ashab yang sudah diterangkan oleh Imam Syafi'i. Kaya itu babulik lah, babulik. Tetapi wasani, kaul nang kedua daripada dua wajah, dua pendapat itu, wa qata'a, dan memastikan dengan ini kaul kedua, Al-Baghawi wal Imamul Haramain, la yajuzul aud, kada boleh babulik, i'tidal pulang. Apa? Berdiri lah. Fa in ada batalat salatuh. Kalau inya babulik, batal sembahyangnya. Kenapa? Li'annahu adda ruknan. Karena inya menambah rukun. Kan rukuk nang pertama tadi bersengaja kasusnya. Bersengaja. Rukuk, berdiri, babulik. Kena supaya rukuk imam, rukuk pulang inya di belakang imam. Dua kali rukuk lah, menambah rukun. Nah, ini menurut Imam Haramain dan Imam Baghawi menurut wajah nang kedua. Nah, wajah nang kedua. Tapi itu tidak nang sebagaimana diterangkan oleh Imam Syafi'i. Menurut Imam Syafi'i, ngapa Imam Syafi'i? Babulik lah. Menurut mereka kada. Habis. Wa fi Tahqiq wa Syarhil Muhadzab, Imam Nawawi berkomentar dalam kitab beliau nang paling peringkat nomor satu, At-Tahqiq dan Syarah Muhadzab, Majmu' itulah. Wa qila, satu qil mengatakan, yajibul audu wa fis sahwi yatahayyar. Wajib babulik kalau inya basanghaja, wajib babulik. Tapi kalau kasusnya inya dalam keadaan lupa, mangira imam rukuk ternyata belum, yatahayyar. Ia ada dua opsi pilihan, bainal audi wad dawam, antara babulik atau menunggu imam. Bagana ai. Ikam dihukumakan imam gini, tiwas rukuk badahulu jar imam. Bagana inya rukuk mahadangi imam. Dibacanya ya lagi ayat. Hanyar ya kalo, qul huwallahu ahad atau qul huwallahu ahad atau ayat yang apakah? Dihantamnya Yasin mata. Oh, bismillah, oh, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Betul. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wah, sakit kepala mata rukuk kelawasan. Mahir ya. Tunggulah. Bisa, bisa, bisa. Wa qila, satu qil mengatakan yajibul aud, fa in lam ya'ud batalat salatu, babulik. Kalau kada babulik batal. Wa qila yuharramul aud, satu qil mengatakan haram babulik. Bingung orang sembahyang ini. Dan wajib, ada menangan begana, ada kan silahkan pilih begana atau babulik. Satu qil mengatakan haram babulik. Ayo, badiri babulik batal. Ya kalo. Nah, hakahu menghikayatkan yang diharamkan babulik ini siapa? Fir Raudhah, Imam Nawawi dalam kitab Raudhah ka asliha fi babi sujudi sahwi. Berarti ngapa? Begana. Nah, sementara dalam kitab Tahqiqnya Imam Nawawi, ngapa tadi mengatakan, Mat? La yajuzu lahul aud, kada boleh inya babulik, fa in ada batalat salatuhu. Nah, dan dalam kitab Tahqiq dan Syarah Muhadzab. Nah, itulah. Ya. Dasar bujur, berarti nang kuatnya apa? Begana aja sudah, jangan babulik. Kalau babulik batal. Habis. Wa fi syarhil muhadzab wa ghairi ghairi muhadzab annahu yahramu taqaddum bi fi'lin. Haram inya itu mendahului imam dengan satu rukun fi'li, haram. Kalau basanghaja lah, haram hukumnya. Wa in lam yabtul, sekalipun kada batal, haram hukumnya, kada makruh kada. Haram. Nih. Yuhramu wa in lam yabtul li hadis nahyi awal al-fasli wa ghairih, karena ada hadis larangan nang mendahului imam pada awal fasal ini dan selain fasal ini. Nang mana? Nang Allah ganti kepalanya lawan kepala himar. Ada orang kisah kada percaya, orang bedahulu tu, aku jar bedahulu rancaknya pada imam, kada diganti-ganti kepala himar. Lalu di dalam kitab Fawaidul Mukhtarah tu Allah gantikan kepalanya menjadi kepala himar. Nah, tamimpi lah, tamimpi nih lawan Nabi memprotes, "Wahai Rasulullah, ujar pian diganti kepala himar, ulun rancaknya kenapa kepala himar?" Nah, setelah itu tamimpinya dalam kepala itu dalam keadaan kepala himar. Tabangun dasar bujur, soalnya kepala himar, ibarat kepala kuda. Ah, kepala kuda lah. Bah, caya kepala Lionel Messi atau Ronaldo bagus ya kalo. Ini kepala himar ai. Titik. Faslun, ini satu pasal. Idza, sedikit lagi nah. Idza kharajal imam min salatihi inqata'atil qudwah, fa in lam yakhruj wa qata'al ma'mum jaz. Nah, ini imamnya mamukah nih lah. Arti mamukah tu baampih di tangah jalan tu mamukah kaya gini ai. Kaya urang pamainan, manang, ampih inya, ah, mamukah ngarannya kita. Mamukah tangah jalan. Ini pukuli urang ikam, badadu, pukuli urang. Pang pamainan bakiu-kiu, manang, ampih ikam tangah jalan, duit hadirin tu takam ikam, bukah ikamnya. Nangapa lagi diputar, duit urang kadada lagi, pukuli urang. Nah, tapi mun babandar kada papa lah, mun babandar. Nah, kada papa, asal jangan bandarnya ampih. Pukuli urang pang. Mamukah nih, kalau sembahyang apa hukumnya nih? Apabila si imam tu keluar dari sembahyangnya bihadatsin lantaran takantut, au ghairihi atau kada takantut. Nah, apakah itulah imamnya nih lain pada bakantut ngini, lantaran berbahadas? Atau bininya kah, mama? kecelakaan, handak tinggalam atau anaknya atau melihat urang kah bebatalnya langsung menyelamatakan. Inqata'atil qudwah, terputuslah di situ jamaah, bihi bi khurujil imam. Putus jamaah. Nah, fa in lam yakhruj, maka jikalau kada keluar, wa qata'aha, memutuskan akan itu qudwah, al makmum oleh imam, bi an nawal mufaraqah, bermufarakah, jaza, boleh aja jua. Ini qudwah jamaah masih berlangsung. Inya beputus keluar pada mufarakah, artinya di hati itu cukup bepadah, beingat aku nah mengiktikadkan berpaling kada mengikut imam lagi, putus mufarakah ngarannya. Jaza boleh. Sawa'un qulnal jamaah sunnah am fardin, baik itu jamaah itu jamaah sunat, kayak kita sunat rawatib, am fardin atau sembahyang fardu kifayatin, fardu kifayah, boleh aja mufarakah. Li'anna sunnah kaidahnya la yalzamu itmamuha. As-sunnah la yalzam itmamuha. Sunnah tu kada wajib sampai tuntung. Nah, itu. Habis. Itu catatan, as-sunnah la yalzamu itmamuha. Kalau kita bilang as-sunnah la yajibu itmamuha. Wa kadza, seperti ini sunnah fardul kifayah, fardu kifayah. Nah, ya kalo fardu kifayah itu boleh jua. Karena fardu kifayah ini secara hukum ini sunat. Di mana? Di mana secara hukumnya sunat? Contoh tayamum boleh kada menggabung. Beberapa kali salat fardu kifayah, ya kalo. Nah, fardu kifayah itu memandang kepada perorangannya, Mat ai, kalaunya kadada lagi hanya inya, fardu kifayah ngarannya. Tapi kalaunya sudah banyak nang menggawi, apa hukumnya? Gugur kepada sunnah. Apalagi illa fil jihadi wa sholatil janazah. Nah, kecuali kasusnya itu fardu kifayah sembahyang dalam kasus berjihad dan kasus sembahyang jenazah. Nah, ini kada boleh mufarakah beginilah. Eh, kada boleh apa? Ya ilah, gampang memukah tadi. Nah, wa hadza ila akhir fasli mawjud bin nas ala dina allati mawjud wa laysa mawjudun bi syarh bima kutiba alaih kama dzakara fi sitri. Wa fi qaulin qala fi Muhadzab, Imam Nawawi berkata di dalam kitab Syarah Muhadzab, satu kaulnya Imam Syafi'i qadim, qaul qadim, la yajuz, kada boleh mufarakah dalam sembahyang, illa bi udhrin, kecuali uzur. Fatabtulu shalah bidunihi, batal sembahyang kalau mufarakah bidunil udhri, tanpa ada uzur. Batal kalau qaul qadim. Nah, tapi ini di-upgrade kan kalaunya, kada dapat tadi. Liqauli ta'ala, "Wala tubtilu a'malakum." Jangan kalian batalkan amal kalian. Jangan dibatalkan. Nah, sayanglah. Wa qaulu yurakhasu fi tarkil jamaah. Nah, itu diterkis dalam meninggalkan jamaah. Wa min udhri, titik lah. Nah, illa, nah, wa yurakhas, dan ditarkhis fi tarkil jamaah ibtidaan wa ma dhabita bil imam wal udhr wal haqq bima dzakaru bi qauli wa min udhr tatwilul imam, situ gin lah. Wa yurakhasu, nah, itu rukhsah-rukhsah dalam meninggalkan jamaah dan termasuk diujurkan nang apa, imamnya kepanjangan. Ayo, ayo mufarakah kada apa-apa. Nah, itu kada makruh di situ, Mat ai. Minimal makruh lah mufarakah nih. Kalau qaul qadim apa? Batal mufarakah. Nah, kalau qaul kita kada ada uzur, qaul jadid itu makruh aja. Itu gin lah. Al-Fatihah.